mîyan teşî. Boya ke xo rê nan weno. Ca honik o. He. Berfîn, tiya geyrena? Tiya weş o? Bol weş o, Baran. Ya, bol bira. Tiya weş o lacim? Weş o, bol. Ha, ha. Ben köprüden hızlı geçtim, onu çekeriz. He, Tirkî ma vacans. Ha, ha, bas. Way bay birayê min ê delalî, tiya Diyarbekir o, Çêrmûga Diyarbekirî ya, çaya la Sînaga, dewa Sînaga. Verê 2 serr o tiya yo bêwayîrî bî. Yanî wina ti vaj ke nê tesîsî nêviraştî bî. He. Nika tenê da bîyo weş. Baba! E keyna. Tamam, bu Tirkî vaje senî ancena. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Nasıl? Keyifler iyi mi? Güzel değil mi ya? Ya. Siz nerelisiniz? Ergani. Ergani doğru, buraya göre biraz daha kurak, değil mi? He, doğrudur. He. Ama sizin de tarlalarınız bereketli, değil mi? En verimli arazi bizim Ergani Ovası. Ben Ergani'yi incelemişim ha, en az sizin kadar. Tarihi, doğasını. Efendim? Siz nereye geliyorsunuz? Ben Çermikliyim. Ha, Çermik. Buralıyım. Biz burada doğamızla, tarihimizle iç içeyiz, tanıtmaya çalışıyoruz. Evet. Sizin Hilar, sizin belki benim bildiğimi Ergani'yle ilgili siz bilemezsiniz. Mesela şey var, Kıyıksan, Kıyıkan, Kızılcı. Biliyor musunuz oraları? Kızılca mı? He. Kıyıksan, Hendek. Hendek kaya mezarları var. Bir 15-20'ye yakın kaya mezar var orada. Biliyor musunuz? Gerçi orası eskiden Çermik'e bağlıydı. Şu 20-30 yıldır, 30 yıldır Ergani'ye bağlandı. Evet. Yani bu tarihi yerleri tabii ki turizme açmak lazım. Tarihi, doğal güzellikler. Evet, afiyet olsun. Ya vacî da bu kameramız zaten Zazakî ancena, Kirdasî nêancena. Xoca, Musa Xoca. He. He. Memnun bî. Şima ça ra yê, to va? Ez Xarpêt ra. Xarpêt? He, Xarpêt, Gulaman. Kam sir? Gulaman. Gulaman, dewa. He. Mezra Engenî. He. Hingûnî esta, Girego. Peki, Mustafa Karabulut esto Facebook, Zaza Mustafa, ti sirasnê? Ez şexsen nêsirasneno, ma bağlı aye de, Hingûnij o, Engenî rê, Karabulut. Ne ya, ez o da o. Ha. Zazakî röportaj falan ma kem çekem internet. Eyvallah. He, ne, ne. Tamam bira, memnun bîyo. Hadi, olur. He. He. Senîn ê şima, rehet ê? He. Wele hewl o. Na keyneka kam ya? Ê to ya? Na torna mi. Torna, Allah vardo. Çend bî pîr, bêm rast. Ya, ma bî pîr ya, ma serrî bî 55 ha. Ya, qayê mi jî bî 56 ama bu ê mi werdî yê wina. Kone, Berfîn, Baran, hele bêrê. Hete erey de hocayê ma, hete erey. La, ê mi na hîrin a. E, to cenî kerde bolî. Ya, ma bî îxtîyarî, wa kesu biterno ma, se bo. Ti nêternê bî îxtîyar se? Nê, bu ma watan biterno, keyna axay ma gurota. E, ma axay, ez ê axayo nêgêno. Ti vana ataşa ma tera surgun kirê. Ya, rast vanê. Ê zengîno, ê şêxo axayo megirê. He. Da kesî ser o bena cirm. He. Ê embazêm, ti senîn ê? Sağ ol. Va, mi veyvê şima yan to weş kay kerde. Allah. Ya. Ya. Ya, weş ê neke? Bî weş ê. Ha, bî weş ê. Ya. Anne, sen benim 1 yaşında. Ewna no cêr heta, heta o cêr, çatlay ma pêro turîstîk kim ha, bostano. Winî ya? Ha, winî ya. Ya. Çermik germ a, tiya honik o. Germ abi ya, tiya honik abi ya. Millet veyşena. Peki, wina verê 19 serrî Ya da 6-7 serrî. Etya kar bi yasax. La verê la Sîna kar bi yasax. Şima vîrî yeno? He. Qoricî tîya bî? Nêverdê. Nêverdê. He. Heqê çin yo. La ê alay a. Yanî na dinya zî ê dewlet a. Bes dewij nêşeno yasax kero. Winî ya? Kerd yasax, ya fina bîya kapamış kerd. He. Millet şikayet kerd, kapamış kerd. He. Peki şima înternet şima seyr kenê sayfê mi qe? Wele, hewl o. Pê to çi nêbeno, no nameyê çiçî yo? He. Pê to komutan o? Ya lajê mi jî komutan o. No leyrî çi komutan o? Baran, tiya weş o lajê mi? He? He? Ama gege ti benê vinî, îşte a, o nêbeno. Bê xeber da mi fina meşo, tamam? Tamam. Aha. Tamam, baba, ne pêro danê, nêdan pêrê yanan zene. He? Ha, komutan. Kam bido mi? Ma tê çi rê yan zenena? Ya, ez çi yan, qandê xeyr de dapîr da xo anceno do. Allah Allah. Ma Para mara çinî? La, para çiçî? Para beno, ma wina anceme, memleketê ma beno meşhur. He, tabi, tabi. Gege ma jî ben meşhurî, ziwanê ma beno meşhur. Ma bê ziwanê xo qisey nêkem, winî ya? Aynen. Tamam. Vay birayê min ê delalî, etya la Sînaga, Sînaga Çêrmûge. He. Cayê ro bol weş o. Her kes wa bêro tiya xo rê jû çayê bişimo, jû nanê bûro. Çêrmûg de ewro 40 derece germ bi, feqet etya şima emel bikirê 22 derece yo. Eno durum etya 22 derece yo. Yanî nika nîgê min aw mîyan ve ez cemizîyawo. Yo, yo, çekmiyorum. Tamam. Yok, beni çek baba. Ya ti Tirkî vanê? Hayır abi ya, burası değil. Tiya jî peyê pirdî yo. Hı? Mağara esto.